daytan kaka. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kan iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbang oras te aming pagayam. Welcome back to our channel, Jor Drama Tips TV. Makadwayo manen, tipagayam yon ni Auntie Jor, uno Jocelyn Oblero Ramirez. So, agibasa tayo ti comment, papagayam. Kuna ni pagayam Imelda Velasquez, naragsak ka naimbag nga orasyo, ma'am kan sir. Kastamot kang ka pagayam. Kan thank you. Iti ayat mo amang tartarabay, iti drama mi nga unay daytan kakaken kadagiti daduma pay vlogs, iti Facebook and YouTube. Kastamot ka ni pagayam Roselyn Hill, ako nana, feeling bulastog ka ngamin, Steve, unay daytan kaka. Happy listening everyone. Thank you, pagayam Roselyn Hill. Kunaman ni pagayam Jasmine Rivera, naragsak nagdengdengeg, ma'am. Agyaman na, adaman ng time mo, among tarabay, kadagiti drama tayo, nga unay daytan kaka. Hindi papagayam ti shout out, kan comments, iti YouTube channel tayo. Itama pan tayo mo iti Facebook, the Jor Drama and others. Shout out para kini Mercy Orian de Guzman. Ivy Nicanor, ako nana, hello ma'am. Happy Easter po. Thank you, pagayam Ivy. Unamot ni pagayam Imelda Velasquez. So, daytoy, kat supporter tayo iti YouTube kan Facebook. Kunana, happy blessed Sunday ma'am, sir. Naragsak amalem, kada kayo amin, kan naragsak manen nagdengdengeg, kunana. Thank you so much, Imelda Velasquez. Kunaman ni pagayam Beatrice Grande Makapayag, happy Easter everyone. Thank you. Kan kang runana, thank you, iti ayat yu amang tartarabay, iti drama mi nga unay daytan kaka. Okay, so lumapang kayo iti YouTube channel, talo ti playlist tayo ijay. Unay daytan kaka, anararti namnama, Ilocano tips and vlogs. Dagita ti talo, manayunan ita. Iti may kapat a playlist, nga iso di jay drama mutlaeng, akan ka, Manong Roger. Kunamot ni pagayam Feli Bragado Bello, like your dramas from Marikina. Kumusta kay amin papagayam dita Marikina? Dagiti listeners tayo dita. Kuna ni pagayam Roselyn Javier Hill, thank you po manang, good evening kunana. Kastamot kan kapagayam, thank you mat. Ni pagayam Ruth Pasag Public, ako nana, pinapakinggan ko mga drama nyo lalo na pag naboboard ako dito sa bahay. Tagalog konta, narigat itype Ilocano. Okay? Thank you, pagayam Ruth. Kunamot ni pagayam tayo Marilyn Longboy Batulayan. Good evening. Kastamot kan ka pagayam. Good evening. Good morning. Good afternoon. Kunaman ni pagayam Imelda Velasquez, agyamanak unay-unay ma'am, iti panang shout out mo manen itinagan ko, kat sapay ko ma, tagnanayon latating kayo, panang ipaay, iti liwliwami. God bless as always ma'am, kasamat kan kapagayam, kat pagyamana memet, iti ayat mo amang tatarabay kadag iti drama mi, iti YouTube kan, Facebook, kasamutan kadag iti vlogs, iti Facebook. Thank you so much pagayam, Imelda Velasquez. Kan iti pamilyam, kan kadagiti karubam, makidengdengeg met ken ka. Kunamot ni pagayam tayo Roji Rakajo, tisuki tayo, pagyamanan manen, ti panakaybasa tinagan ko idol. Good morning, good luck, God bless you always, and more dramas to come. When sa pela kuma, pagayam to, kasano ti kabisi tayo, talaga nga ikarkarigatan tayo, muti ag-produce, iti drama, apang linglingay mi kada kayo. Ta maliwliwa kami met, kadagiti comments, kan iti panang tartarabayo, kadagiti drama mi, kastamutan kadagiti vlogs mi, dito Facebook. Kati Facebook account mo, ni pagayam yu Triple R, Roger Refuerzo Ramirez. Mabalin nyo mo't kitaan, nga ipayan day jay iti comment.
Okay, welcome pagayam Roji Rakajo. Sa pala kuma, tayo tuloy ulat tarabayan, dagiti drama mi. Kunana pa ni pagayam Roji, magusto akman unay dagito'y drama yo apang liwliwa itiriknak, bayat tinak panagtrabaho idol, kunana mat. Thank you so much, pagayam Roji Rakajo. Kunamot ni pagayam Elizabeth Agustin Saludares, watching always your drama. Thank you, pagayam. Sa pela kuma, tatiboy buyaem, ket unay daytan kaka. Okay? Although dagiti dumamot ay YouTube dramas, adda kami mo ijay nang nangruna kini pagayam yu at Triple R, wano Roger Referzo Ramirez. Tanda ni amin dagiti YouTube dramas, han lang ala to YouTube channel mit ayan na. At makipar-participate mutla ang kadagiti dumapay YouTube dramas. Kunapay ni pagayam Beatriz Grande Makapayag, stress-free ti drama yu kabsat. Thank you so much kabsat. Ta maliwliwa ka kadagiti drama mi ket pakaragsakan mi mutayta. Kunamot ni pagayam tayo Ben Los Banos, ni inang nalatan ti arugem tatang kunanamat. Thank you so much for listening, pagayam Ben Los Banos. Okay guys, thank you so much kadagiti nangipaay iti comments da kan kadagiti amin namang tartarabay iti amin a drama mi. Kastamot a shout out kadagiti followers, non-followers, listeners, viewers, star senders, subscribers, kan aminan a supporters. Supporters iti drama, kan kadagiti vlogs. Thank you so much, papagayam. Thank you for watching. Stay updated, like, follow, and subscribe.